Ci nɛy nyɔk ɛ ciöt jɔk, ci lo̱c kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia tuk juɔk kä cia tuk kɛ nɛy kɛɛl pan rɛy jal. Kɛ Sunday, ɛn walɛ ci kɔn ben kä Monday, which is cäŋ rɛwdɛ rɛy juɔkä. Ca kɔn ŋi̱i̱c ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ pan kɛ cuɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k. Kɛn ɣöö ca kɔn ka̱m summary bä kä ŋi̱i̱c lesson in diɔ̱k diɛn mëë ruac kɛ kui̱ buɔydä mëë ci jɔɔc kiɛ nɛy ti ci guay Kuɔth ci kɛn a ŋa̱c. Guay ci kɛn a ŋa̱c cu kulɛ ben cuɔ̱ŋ rɛy thuk kɛ nɔmɔ. Mɛ kɔn bä kɔn ri̱c jɔak mɛ ca kɔn cɔl bä ko̱dɛ kɔn cuɔ̱ŋ rɛy thuk kɛ mɛ ci kɔn a ŋa̱c. Kɛ ɣöö ci Yecu ɛ lar rɔ nɛnɛ ruac Kuɔth thuɔ̱k kä ba kɔn yi̱k lɛy kɛ jɛ ruac Kuɔth mi thuɔ̱k. Ŋi̱i̱cni ti ŋuan cikɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä dɔ̱ŋ bikɛ na jakä ɣöö bi na confuse. Kä dee kɛ na jakä ɣöö bi raan thuɔ̱k in te jɛn wen bi raan a question. Mi cɛ tuɔɔk mi cɛ kɛn ɛmɔ mi bi kɔn a lat ni jɛn ɣöö bi kɔn loc rɛy ruacni Kuɔth bi kɔn loc kä Bible mi kä tukdɛ. Kuoth dan ci Kuoth mi gua̱n kac kä ci kɔn a jɛ kɛ ɣöö thilɛ mi tuɔɔk kɛ kui̱c jɛ kä ŋi̱i̱cɛ ca kɔn ŋi̱i̱cɛ jɛ pan prophecy ni tëë cɛ lat ni tukädɛ. Cikɛ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱thdiɛn, and we can believe that. Jɛn gua̱a̱th in te kɔn thi̱n ɛn ɛmɔ. Walɛ ruac kɔn kä cäŋ rɛwdɛ mi lar jɛ ɣöö light vanquishes the darkness. Ɛn ɣöö buay la muth la ja̱ riawä kiɛ la muth la ja̱ wucɛ. Bok in di̱i̱t bi kɔn guic thi̱n ɛlɔ̱ŋ tëë kä bok in cɔal i̱ Jude, verse in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛnɛ ŋuandiɛn, and then also kä Revelation. Kä ram mi bi luny kä kɔn, ɛn bi kɔn bi com kɛ jɛ, ɛ bi bɛ la rɛy lo̱cni kɔn. Dämandan ni David Kɛk, ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ time cɛ wunɛ, kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ luäk. Kä ci lɔcda tɛth bɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn nɛy diaal ti la jɛ wi̱i̱ a nyuak, kä bia wä share kɛ mɛthnikun, kɛ ciɛ manikun. Kɛ ɣöö ɛn thuɔ̱k mi ŋäc raan ɛ kiɛ ŋäc raan mi gɔaa, kiɛ mi tëë riɛk kɛ ben, kä bɛ tëë ci na moc kɛ warning kiɛ ci bi nyuak kɛ naath kɛ ci mi gɔaa. Ɛ la dan kɔn diaal ɛn ɛmɛ, ci Kuoth ka̱m ni nɛy baŋ, kɛ ɣöö bi nɛy nyuur, bi nɛy kɛ lɛ diany, kä ji̱k nɛy kɛ puɔ̱th ɛmɔ tëë thi̱n, kä go̱o̱r nɛy ɛ nyuak nɛy kɛ yɛ kɛɛl. Bi yɛn ɛ lɛ wä nyuak bä kɛ mɛthnikun, so ɛn gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ. Nyuakɛ, kä lɛr nɛy mal ɛ nhɔk nɛy ɔ nɛn nɛy ciötkun, kä liŋ nɛy kamɛni, kä nɛy, kä kuɛ nɛy kamɛni kun tin lar yɛn kɛ kui̱ ruac Kuɔth ɛmɛ. Kun nɛy lɛ encourage kɛ ɣöö bi nɛy wä kɛ wä rɛy lat in te nɛy thi̱n. Kɛ buɔ̱m ku Kuoth ɛ yɛ lɛ buŋ kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä dämandan bɛ welcome kɛ kɔn bɛ lat, cäŋ ɛn rɛwdɛ ɛn ɔ guay ɛ riaw muth. Bia yɛn ɛ yiëë Kuɔth David. Thank you. Liɛk ti kɛ kuäär Kuoth kɛ gua̱a̱th mi nyɔk mi kɛmɛ kɔn kɛ jɛn cäŋ i̱ rɛwdɛ ni mɛ. Ɛn walɛ ci kɔn ben kä ŋi̱i̱c cäŋ i̱ rɛwdɛ ce̱tkɛ mëë ci kɔn diany kä cäŋ i̱ nhiamdiɛn. Kɛ cäŋ kɛ ni̱n te cuä. Ɛn walɛ wä kɔn kä cäŋ i̱ rɛwdɛ min ca lat kɔn kä cäŋ i̱ rɛwdɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn dee min pɛl kɔn dee bɛl. Mi kɛn cäŋ ɛ nhiam mi kɛn yɛ jek ɛn lat ɛmɛ kä cäŋ rɛwdɛ wëë kɛɛl ci tekɛn kɛ rum ɛn mëë ca lat kä cäŋ ɛ nhiam. Tɔŋ mi kɛn cäŋ ɛ nhiam jek di go̱ri bi nyɔk ɛ liɛŋ ɛ gɔaa ko ca lat kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ min ca lat kä cäŋ ɛ nhiam ɛ ruac Kuɔth. Cɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r, kɛ kui̱ ko cuɔ̱ŋ kui̱ thukɛ. A ɣɔn ɛmɛ tuɔk jɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kɛ cäŋ dɛɛr kɛnɛ cäŋ in jäl. Ɛn ɣöö ca naath jak kä ŋot ɛ cikɛ tim. Ŋäc mi lat kɛn walɛ kä cäŋ rɛwdɛ. Gɔ̱rɛ jɛ bi Baibol bi ka̱n kä Jut ciök 1 bɛth 3 kɛnɛ bɛth 4. Ɔ Jut ciök dɛ 1 kɛ rɔadɛ bat mi lat Jut ɛ. Jɛn go̱o̱ri lat kɔn kɛ jɛn cäŋ mɛ. Ɛ kɛn kɔn pal go̱o̱rɛ jɛ bɛ kuën kɔn. Bɛth 3 kɛnɛ bɛth 4 ɛ jɛn ni nöökä. Cä gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛ gɔ̱rä kä kɛ kui̱ kɛn min nyuakni. Kä duundɛ ɣöö cä jek ɛn ɣöö bɛ yɛ gɔ̱a̱r ruac mi dɔ̱ŋ. Kä bɛ yɛ com ɛn ɣöö bia lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋäthä min ca ka̱m nɛy min ci Kuoth kɛ lɛy nikɛ kɛɛl. Cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca rɔ mat rɛydun kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ci bok ruac kɛ kui̱diɛn ni wal ɛn ɣöö bakɛ luk. Kɛ kɛn jiök nyuɔɔni ti riet kɛ puɔ̱th Kuɔthdan kɛ ɣöö bikɛ jiäkiɛn la̱t. Kä jay kɛn Yecu Kritho mɛ la ŋi̱i̱cdan kä Kuääran in kɛɛl kɛ. Kɛn kɔn wä nhiam la̱ŋnɛ mi duŋ ti̱i̱t. Lɛ wä ji̱ Kuoth dak ko̱ ci nɛy tit ci nɛy nööŋ kä jɛn cäŋ ɛmɛ. Luäk nɛy Gua̱di̱n kɛ liɛŋ kä mi lun nɛmɛ jɛ. Kɛ ɣöö thuɔ̱k buay la muth jakä bath. La muth woocɛ. La muth riaw. Luäk nɛy kɛ ɣöö buay, bi buay ruaacni ku lɛp rɛyda. Gua̱th in kuɛn nɛy kɛ thi̱n, kɛ ŋän gua̱th in bakɛ kɛ lɔ nyɔk kɛ liɛŋ thi̱n. Kuɛn nɛy diaal tëë ciöt Yecu Kuäär in di̱t. Amen. Ɛn jɛn. Cäŋ rɛwdɛ nɛmɛ, ca gɔ̱r buay riaw muth. Ruac in ci kɔn liŋ guamɛ kä Jut. Jut raan kɔaar Yecu, kä jak Yecu. Ŋut ɛ kɛn li̱w. Ruac mi ciɛ nɛmɛ cɛ lat. Cɛ lat nɛ Kuoth. Latdɛ jɛ, la duɔ̱ɔ̱p, mi la duɔ̱ɔ̱p ŋäthä. Mi lueekɛ ni nɛy diaal tin tekɛ ŋa̱th kɛ Yecu Kritho, kɛ kui̱ riɛk min bi tuɔɔk. Ɛn ci ruac Kuɔth mar ni wal. Kɛn ni ben. Kɛ kui̱ riɛk min ca lat nɛ Kuoth. Min ca lat nɛ Kuoth bi tuɔɔk. Riɛk mɔ tuɔɔk kɛ ɣöö tëë ni ci rɔ̱diɛn jiɛc, ci bi rɔ jiɛc rɛy ji̱ ŋäthä. Bi kɛn mëë ca ŋi̱i̱c kɛn wal in la thuɔ̱k, la ŋa̱th kɛ Yecu Kritho. Ci kɛn bi lat kɛ gua̱a̱th. Bi kɛ rɔ̱diɛn ri̱t, bikɛ wä lat ni nyinkiɛn kɔ̱kiɛn. A ci Jut com ni kä ɣöö nɛnɛ kɛn kö kɛ nɛy ci ciɛc, bikɛ puɔ̱th baaŋ Kuoth, bi kɛn ɛ ka̱n, a lam bikɛ ti ci rɔ̱diɛn lot, ti gua̱c kɛ ciaŋ ŋäthä, rɔ̱diɛn bi kɛn. Loc kɔn ni kɛ lɛŋ tëëkɛ dulɛ mëë te dɛɛr, kɛ gua̱a̱th ci jaak cikɛ li̱w kɛ jɛ. Nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ mi tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ëë ci jaak cikɛ duli̱th kɛ diaal. Kɛ dɔɔ ci duel Kuɔth ëë te dɛɛr mi la kɔn a cɔl medieval church duŋ Rom. Cɛ luaŋ cɛ jek mi com ni kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ kɛ ruac bä mɛ ni kum. Ɛ kɛn kɛ kɔr mi Jut ni cikɛ li̱w kɛn ni diaal in kɔ̱kiɛn. Dɔɔ ci ciaŋ nɛmɛ, ciaŋ mɛ cɛ rɔɔdɛ lɔ nyɔk mi tuɔɔk rɔɔdɛ ji̱ ŋäthä. Kɛn lɔ cieŋ ala nɛy ti ŋot ti luth ni mëë ci Yecu Kritho ala kɛ lia̱a̱dɛ wi̱c jaath kɛnɛ luëlɛ kɛ na. Bokɔ ci Jut ɛ gɔ̱rɛ ni jɛ nɛy tin cɔɔlɛ nɛy ti ca lɛy mi ji̱n kuɛn jɛ ni kɛ bɛth kɛl. Kä gɔ̱rɛ jɛ ni kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ ruɔ̱ɔ̱n 605. Gɔ̱rɛ ni in kɔn ti la Christian ni cɔɔlɛ jɛ nɛy ti ca lɛy, tin ca lɛy ɛ gua̱ndan ni Kuoth. Kä ca gaŋ rɛy Yecu Kritho. Kɛn nɛy ti cɔl ɛ ji̱ ŋäthä tini cɛ kɛ com ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱ dee rialikä kɛ ɣöö dee ŋa̱thdiɛn dee kɛn käp ɛ bum. Ŋa̱thdiɛn kɛn nɛy tin kɔn in ca ley. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti cɔl ɛ nɛy ti bi rɔ̱diɛn jiɛc, ti bi rɔ̱diɛn cuɔ̱ɔ̱t rɛy nan, rɛy nɛɛni Kuɔth kɛ tɛ̈r ɛ ka̱n nɛn. Nɛy tɔ̱ bikɛ puɔ̱th baŋ Kuɔth bi kɛn ri̱t, ala duɔ̱ɔ̱p mi la̱t kɛ ni nyuɔɔn kɛ jɛ. Cumä mɛn tɛ tëë mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi lot ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy la ji̱ ŋäthkä kɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ kɔr kä mëë ci ciaŋ palɛ kunh guäyni cɛ rɔ cuɔr rɛy luaak Kuɔth, cɛ luaak Kuɔth kɛɛliw jɛ thiäŋ. Cieŋ nath kɛnɛ cär nath, do̱do̱ kɛ pɛl nath, ca riet Kuɔth ca kɛ nyɔk beny piny. So kɛ run ti nyin ŋuan, lot dɔ̱ ci nɛ Kuɔth, ce̱tkɛ ji̱ Waldens, ɛ rɛy ciɛŋ mi jiääk mɔ kɛɛliw nɛy tëë ca ŋi̱eec Peter Waldo. Ci kɛn cuɔ̱ŋ a bum rɛy ŋäthädiɛn kɛ riet in ci Kuoth kɛ la̱r. Cikɛ cuɔ̱ŋ rɛy thukä. Ala ŋäth kɛn min ci ruac Kuɔth la̱r kärɔadɛ. Kɛn ŋäth kɛn Kritho kä ram mi la rɛc, kɛ ŋäth kɛn Baibol ala jɛn duɔ̱ɔ̱p luäŋädiɛn. Rɛy i̱ ni diaal lot dɔ̱ la tëëkɛ nɛɛni Kuoth ɛ kuany ti ci Kuoth ci kɛn bi ba̱ny. Tëë mɛn kɛnɛ wuni ti ci ŋa̱thdiɛn ci kɛn a pɛl kɛ Kritho Yecu. Ŋäth kɛn Kritho la jɛ rɛc kɛ ŋäth kɛn ɛ la jɛn ram min cikɛ luɛl, min cikɛ kɛn. Nɛmɛ, ɛ mi la tuɔɔk kä jekɛ rɔɔdɛ rɛy ŋäth naath kɛ riet Kuɔth kɛnɛ com tëë ci jaak Yecu kɛ la naath. So nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th cäŋ na jiäk kɛ jɛ mɔ kɛn ŋa̱thdiɛn kɛn ɛ pɛl, kɛn ɛ pɛl ɛmɛni cäŋ lɔŋ. Ŋot ɛ cäŋ kɛn ɛ la ɣöö luth kɛn ɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ku Jut ku kɔl ɛ cum kɛ jɛ. Cum nɛy tëë kɔn jɛn gua̱a̱th cädan ɣöö bi ciaŋ bɛ rɔɔdɛ dhil tuɔɔk. Ɛmɔ mar Yiëë Kuɔth ni wal ni ɣöö bɛ dhil ben in ciaŋ muɔth ɛmɔ kä ci muth cɛ buay cɛ bi tiak. Cɛ ben la muth mi di̱i̱t pa̱ny dee nɛy diaal dee kɛ kum kä dee kɛ biaw. Ɣöö ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn ɛ la ŋa̱c bat. Cikɛ nɛy diaal ci thuɔ̱k pälä. Cu nɛy diaal ti ŋuan cukɛ cuɔ̱ŋ rɛy thukä. Cikɛ ji̱ Waldens. Mɛn nɛy diaal in kɔ̱kiɛn. Mɛn kɛnɛ wuni ti kɛn thuɔ̱k pɛl, kɛn kɛ ruac Kuɔth pɛl, kɛn kɛn Baibol pɛl, kä kɛn kɛn cäŋ lɔ̱ŋä, kɛn kɛn kɔn pɛl. Buay ŋot do̱do̱ bumɛ. Mi kɔn kuɛn kɔn rep kɔn dan kɛ mɛn ca gɔr nyuuth ciök rɔ bɛth wɛl. Tëëkɛ ruac mi dɔ̱ŋ mi ca ɣɔ̱n kɛ mi lat kɛ gua̱a̱th mɛ. Ɛ Nyuuth ciök 2 bɛth ni 6 yɛn. Min ca lat thi̱n, ca lar ɛ wee cuarɛ dual kɛ mɔ bi yɛ jakä cucɔ. Nɛnɛ jɛ gɔ̱r gua̱n jiäkni ɣöö bɛ tha̱a̱ŋkun naŋ duel yieenä kɛ ɣöö dee yɛ ɣɔ̱n kä bia tekɛ rik kɛ ni̱n da̱ŋ 10. Kapɛ ŋa̱thdun ɛ bum amäni lia̱a̱ kä bɛ yɛ ka̱m kum tëëkä. Nɛmɛ jɛ ruac in ca lat. Ci ruac Kuɔth ɛ lat ɛ ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛy diaal la nɛy Kuɔth. Lɛ dɔ̱ ci kɛn bi yic mi cäŋ ci muth cäŋ cɛ ben. Thilɛ mi bikɛ jakä cuc. Ci Kuoth ɛ yac i̱ ŋa̱cä jɛn ɣöö bi riɛk bikɛ ben kä yɛ. Mɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Kuothdan ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r a mam. Cɛ lat ɛn ɣöö bi riɛk bikɛ ben ba yɛ ɣɔ̱n ba yɛ naŋ duel yieen ba yɛ cieŋ jiäk duundɛ ɣöö yɛn ɛ cua ŋa̱thdun cua jɛ pɛl. Cuarɛ ŋa̱thdun cua jɛ pɛl. Jiök Kuoth nɛy diaal tin. Cuarɛ ŋa̱thdun cua jɛ pɛl. Ɛn bä te kɛɛl ki. Riɛt ɛ tini kɛ riɛt ɛ ca gɔ̱r kä tuk kä boŋ ni Nyuuth gɔ̱a̱rä kɛ duɔl Kuɔth ɛ cɔal Smyrna. Ɛ rɛk kɛɛl mi ci kɔn lɛŋ tok nin kɛ ni kɛ cäŋ i̱ nhiam. Tɛy rɛk cɔal Smyrna mɔ dodo la ruac Kuɔth thi̱n ɛ nɛy ti kur ci ni ti ŋuan. Ban mɛn tuɔɔk lotdɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan kä Smyrna tëëkɛ kuth la palkɛ. So kɛn kuth palkɛ tɔnä kä Smyrna. Kuth palkɛ tɔ̱ kä Smyrna. Lotdɔ te kɛn kɛ bo̱o̱th pal. Kuoth kɛɛl kä kuth pal kä Smyrna. Pal i̱ Dionysius. A kuoth ji̱ Rom. Tëëkɛ bo̱o̱th pal la te thi̱n in gua̱a̱th mi. Pal kɛn ɛlɔ̱ŋ kä te kurcini bä tekɛ thi̱n Smyrna in gua̱a̱th mɔ ci ri min ci kɔn in nyɛl mɛnda. Te kurcini thi̱n. Kä te pal kun guäc in tɔ̱ tekɛ thi̱n. Mi ci pal kun guäc in mi ci ram kɛ li̱w kä kɛ kä bo̱o̱th pal kɛ. I̱ jɔɔc a kulɛ li̱w ba wi̱cdɛ ba moc kɛ kum kuäärä. Kuɔm ni tin ce̱tkɛ tin ruac Kuɔth kɛ yac i̱ dee ka̱m ni ɛ Kuɔth. Nɛmɛ ŋäc Jɔ̱ɔ̱nɛ kä ŋäc ji̱ ŋäth diaalɛ wala nɛmɛ la ja latkɛ. Mi ci raan li̱w lotdɔ a wi̱cdɛ kulɛ moc kum kuäärä gua̱a̱th ɛn wä na gua̱a̱th kuny kɛdɛ. Bo̱o̱th pal kɛ diaal wi̱cdɛ moc kum ba wi̱cnɛ ba wi̱cdɛ amɛ ci li̱w ba kulɛ moc kɛ kum kuäärä. Nɛmɛ lɛt kɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ŋäth kɛnɛ kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ram mi ci li̱wɛ kɛ dɔ̱ cɛ kum kuäärä dee cɛ bɛ kulɛ jek. But kɔn ci ruac Kuɔth kɔn com gua̱a̱m ɛn ɣöö mɛn bi tuɔɔk. Ɛ ɣöö banɛ kum kuäärä dan jek ca kum kuäärä dan lotdɔ ca bi mɛŋ ala kum tëëkɛ dan mi cäŋ ci kɔn li̱w ci lia̱a̱ bi mɛŋ kä ci kɔn bi jek. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba dhil ka̱m kɔn kum kuäärä kɛ ba kɔn jiɛc li̱th cäŋ ci kɔn li̱w ba kɔn jɔk mi jiac kɛ kɔn. Kɛ dɔ̱ kɔr jiɛc dan li̱th kɛ dɔ̱ ba kɔn ka̱m kɔm ni kuäärä dan ɛmɛ ci Kuoth ɛ yac inɔnɔ. Guäc Jɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ mɛ la latkɛ ɛ kɛn ji̱ Dionysius tin pal kɛ kuth guäcni. Wala kɛn kɔm ni kuäärä ɛ lɛth wi̱i̱ ram mi ci li̱w. But kɔn ba kum kuäärä dan ba lath wi̱i̱ ram mi tëk. Ba ka̱m kɔn ɛ tëk kɔn nɛmɛ ci jut cɛ kɔn cuŋ kɛ jɛ lɔ. Kɛ gua̱a̱th ëë ci ji̱ Rom mëë cikɛ buɔ̱m lɔ̱ŋ ɛ kumɛ kɛnɛ politik jek ɛ dɔ̱ cikɛ wä rɛy nɛɛni Kuɔth ŋi̱i̱c kɛn ruac mi cia thuɔ̱k. Ɛn duɔl Kuɔth ëë tekɛ Rom. Nɛmɛ cuɛ gua̱c kɛ wi̱c nɛɛni ti nyi ŋuan. Kä ci nɛɛni ŋuan bä cikɛ ciɛc kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cu ciaŋ nyuɔn wä di̱t cu bä rɛy luaak Kuɔth. Nikɛ bo̱o̱th palkɛ nikɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth tin kula nɛy tin di̱t ni kɛn. Kɛ ɣöö ba nɛy diaal gaŋ kɛ ɣöö ci kɛn bi ka̱a̱c raar. Cu min gɔaa ni jɛn kɛ kɛ min dee wä rɔm luaak Kuɔth cu ka̱m raar ce̱tkidiɛn. Ɛn duɔl Kuɔth ɛ tekɛ Rom kɛnɛ bo̱o̱th ti ci ciaŋ in jiɛɛk kɛnɛ ciaŋ nyuɔn mëë ci tuɔɔk. Min gɔaa ni jɛn tɛm mi cɔn car kɔnɛ kä ji̱ ŋäthkä min jakä bikɛ te luaak Kuɔth. Dee kɔn jek ilem. Ciɛ mi dɔ̱diɛn. Kä kɔn diaal tin la wä luaak Kuɔth min gɔaa ni jɛn kä kɔn. Ɛ riɛt Kuɔth tin ca gɔ̱r kä Baibol. Ɛ kɛn la kɔn ɛ wä kɛ gua̱a̱th kɛl tɔ banɛ dɔ̱ wä dol kɛ kɛn tin nhɔk kɔn kɛ lo̱ŋ kɛ bi kɔn gak. Mëë ci ciaŋ dol la Kuɔth ëë ci ciaŋ jiɛɛk rɔ rɛp ɛ nɛn ɛn ɣöö wä nakä mi kac na raar kɛ ɣöö ciaŋ nyuɔn cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ dey. Kɛ Baibol woc thin ina. Wä lo̱k ba Baibol ba ja kuɛn. Duni ɣöö cia dee luäŋ kɛ Baibol bɛ däk kɛɛliw. Cu ji̱ ŋäth kärɔ̱diɛn jiɛc tëë cua bo̱th ɛ Baibol, ŋi̱i̱cni Baibol kä. Kä cu kɛn wä guur kɛn ruac yɛ ca lar ɛ Judas. Ruac yɛ ci Judas lar kä bɛ̈th jɔk kɛnɛ bɛ̈th ŋuan. Cukɛ tɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ jiɛɛk kɛ kui̱ ŋäthkädiɛn. Kɛ ɣöö cakɛ moc buɔ̱m riet Kuɔth, cu kɛn riet in ca ŋi̱i̱ckɛ lat ɛ thil dual. Kä cuakɛ bum ɛlɔ̱ŋ ɛ ya̱c in ca gɔ̱r kä Nyuuth cio̱k 26. Ɣöö thil ram bi kum kuääridiɛn mɛŋ. Cukɛ te ni ŋäthkädiɛn aminɛ liaa ɛ ŋäc kɛn ni ɣöö nɛnɛ bikɛ kum kuäärä dhil jek ala kum teekä. Wa kɛ wä jiɛcdɛ. Mi cie nyɔk mi guic jɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ, jɛn in go̱r kɔ liɛŋdɛ ɛn walɛ. Cuɔ̱ŋdan rɛy ŋäthkä rɛy yakä. Kui̱c mɔ ɛn walɛ mɛn ɛn kɔn ji̱. Kɔn ji̱ ŋäthä ti guur ni Yecu Kritho i̱ ca guɔ̱ɔ̱r ɛ nɛy tëë kuɛn ruaacni Judas. Ɛn walɛ bä ti kɔn rɛy duɔl Kuɔth rɛy ɣɔaa mi ŋot. Ɛ jɛn jiɛk i̱ wal ti thi̱n. Mi ci ciaŋ yakä ben mi dee a go̱r bi ŋa̱thdu bi nɛy piny tetkädu. Kɛ ɣöö ciaŋ jiɛk di̱t di Baibol päl kɛ kuën. Kiɛ ɛn Baibol ɛn la luaacni Kuɔth ɛn tɛmɛ kueŋ jɛ wi̱nith rɛy ŋäthädu tëë jɔk wala tëë nhiam. Ka̱n bum, ka̱n buay, ka̱n a tiam a muth. Cäŋ ni mëë ca na cäŋ jiɛk ci nɛ Kuɔth ŋot cuŋ kɛn ni kɛ jɛn cum in ca lar ɛ Judas. Kɛnɛ yac in ci Kuoth lar kä Nyuuth cio̱k 26. Ɛ jɛn ɔmɔ bä bi kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th. Kui̱c mɔ a la palan canɛ laŋ mi cɛk cɛk. Gua̱a̱th rɛy lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cum diaal nyi gɔ̱r rɛy ruac mi tɛl kɛ ro̱diɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö mi thilɛ luaŋdu kɛnɛ buɔ̱mdu min ci gɔ̱a̱r piny rɛy ruac mi tɛl kɛ ro̱diɛn, ɛn dee luäŋ i̱ cuɔ̱ŋ rɛy waam. Gua̱di̱n koc ti kɛɛl kɛ nɛɛku rɛy muɔth ɛ di̱i̱t ɛ ci ɣɔw kɛɛl i̱ nyuɔɔr. Ŋäcnɛ bä Gua̱di̱n bi ti kɛɛl kɛ nɛy rɛy yɛn mi tɛl kɛ ro̱diɛn kɛ jɛn gua̱a̱th guur ni mɛ. Tɛn kɛɛl kɛ nɛy diaal tin ruam kɛ Baibol ruacni tɛl kɛ ro̱diɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ Gua̱di̱n tin nhɔakɛ kuëndɛ kɛ bi nhökdiɛn kɛ jɛ bieyda. Kɛ bi kɛn ŋa̱c kɛ ɣöö puc i̱ yac rɛy ruacni kuën ɣöö bi nɛɛku ka̱m kum kuɛɛrä mi cikɛ ŋut cuŋkä rɛy ŋäthädiɛn. Kui̱c mɔ teni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal kɛ bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m rɛy ŋäthä mi thilɛ mi bikɛ wuk thi̱n. Kä ram kɛ ruacni ku tɛl kɛ ro̱diɛn i̱ ciaŋ wä nhiam ɛn cäŋ bi jɔɔc rɛy puɔ̱rä. Kuɔ̱cni diaal thiec cu diɛ cu kuɛɛr. Amen. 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 Wut dee kɔn a lar, dee kɔn a lar Kuoth liak kɛnɛ tɛ lac kɛ riet ɛ gɔr canɛ liŋ ti ɣöö ci guay ci muth tɛ riaw. Ɛn kɔn a ŋot cuɔ̱ŋ nɛ bum bi kuɛɛr Kuoth kɛɛl kɛ yɛ banɛ lɛ jek.